Odi, mae batrw'n wedyn ni, yn lygad i, dim bod fi'n yn expert yn yr adran dy, ond gallu ti weld Julie yn arwen y ceffil bach hyn, mae rhaid gweud. Mae fe'n batrwm bydde hi digon ples cael yn ei stabal y gedre. Ac yn ail, gan bod nhw yn cael ei tynnu mewn, fel ni'n gweld tu flaen i ni. Jolene, dan away Jolene, wedi cael y pôl. Hwn i newydydd bythach, wy'n gobeithio na newn nhw. Ond yn ail tu flaen i ni nawr i Mr. and Mrs. Peter a Jackie Denning. Gwilym Park Selina, ie? Gwilym Park Selina, ie. Wedi cael ei fagu gyda Taylor Dennings wrth y march rhyd car Hercules ac allan o Derwen Delicante. Ac wedi dod yn gynta yn y Royal Highland eleni. Ac yn gil pencampwr yn ogystal â hynny. A'r trydydd? Trydydd y tu flaen i ni yw Mr. and Mrs. Simon Bigley. Ie, wir, ar eboles ddys Martin. Ffefryn bach oedd hon, Llanath Black Pearl. Wedi cael ei fagu gyda brydfa Llanath Prince of Wales ac allan o Llanath Pam Evans. Llun o'r llun, tu flaen i ni nawr i'r enllydd yr atrels gyda Dan away Jolene. A mae'r llun yn holl bwysig. O, ma fe. I gael ar y silff ben tân pan mae'n gyrraedd adre. He goes to number 1197 in Catholic, which is empty actual with runaway Jolene. In second place we have number 1202. Mae'n meddwl y byd yn dwi pan maen nhw'n derbyn yr hosglymau a'r cardiau yn hoelio'r ffaith eu bod nhw wedi dod i'r brig. Llon gyfarchedau mawr iawn i deulu yr atrils fyna. A Dan away Jolene yn mynd ar wobr gynta yn yr adran yma i ebolesu neu adferch tair blwyddod. Ie, wrth gwrs ed gair gofio. Yn ail wedyn oedd i Taylor Dennings. Gwilym Park Selina. How great is that? Animals from abroad competing here at the 2019 Royal Welsh Show. We'll take the opportunity once more to thanks to Freelance Insurances for sponsoring the World Cup and Stock classes this morning. Diolch yn fawr iawn i gwmni Freelance yn Aberystwyth am nodi'r adran y Cobiau Cymreig yn adran iau. Wel, mae'r gyseg yn barod, i ni'n barod, i ni gael glori rwmbach. Ar ôl hir ymaros a misoedd o lafu'r cariad, cipiwyd y wobr gynta gan yr atrels. Dan away Jolene yw'r enillydd yma i'r ebolesu neu'r adferch tair blwyddod gyda'r adran dy. Maen nhw'n deulu enwog ac maen nhw'n deulu sy'n cefnogi y sioe yma yn flynyddol ac unwaith eto wedi mynd ar garden goch. Llon gyfarchedau gwresog felly i Dan away Jolene.